Salut à tous, c'est Roman, j'espère que vous allez bien. Alors ça fait un petit moment que j'étais absent de YouTube là, parce que je travaille sur plein de trucs en ce moment. Donc je me suis dit que depuis la dernière vidéo, il y avait à peu près 10-11 abonnés en plus, donc je me devais de faire un petit tuto. Donc aujourd'hui on va parler de Diamond on the Inside de Ben Harper. Alors vite fait, comme d'habitude, je vous fais un petit partage d'écran sur tous les documents que vous allez avoir. Ils sont au nombre de 3 cette fois-ci. Donc vous aurez en premier lieu la grille du solo avec le solo tabé en guitare pro, tout ça. Voilà, donc on va détailler un petit peu tous les plans, comment se placer, surtout rythmiquement. Ça c'est le premier document. Qu'est-ce que j'ai à vous donner aussi? Bien sûr la grille d'accords que je vais vous montrer aussi. Donc tout ça sera bien sûr dispo en description en fait, hein. Donc je cherche juste la grille d'accords, je ne sais pas où est-ce que je l'ai mise. C'est pas celui-là que je veux vous montrer. Voilà, c'est ça. Ok. Donc je vous montre la grille d'accords. Là voilà. Ok. Donc c'est pas trop difficile. On va commencer par ça d'ailleurs. Donc en gros, il y a 3 sections dans cette chanson. Les couplets qui tournent en 4 mesures, avec seulement 3 accords. Donc un sol, un la mineur, un si mineur. Alors pour ceux qui ont du mal à faire le barré, je vous montrerai un petit tricks, et encore un sol. Ok. Après pour les refrains, il y a juste fa et do dans la même mesure et sol. Et après quand vous voyez le petit riff là, en fait, c'est que c'est le truc qui sert d'intro là, c'est ce truc là. Vous l'avez aussi à la fin de chaque cycle de couplet et sur la deuxième partie du sol en fait, au niveau des refrains. Donc je vais vous jouer tout ça en écran plein. Donc pour le couplet, ça fait ça en fait, hein. Je démarre de l'intro peut-être quand même. Donc ça ferait, sur le troisième temps, ça démarre. 1, 2. Donc si vous avez du mal à faire le si mineur en barré comme ça, ben, vous prenez votre la mineur, vous décalez de 2. Prenez juste soin de muter le mi grave et ça vous fera un joli si mineur, genre de si mineur 7 à 11, basse en la. Ça marche très bien dans le morceau, quoi. Donc vous verrez dans le backing track, il y a deux guitares, une un peu simple d'un côté et une un petit peu avec des petites fioritures, notamment sur le la mineur, que j'ai fait comme ça, quoi. Donc ça c'est pour les couplets. Pour les refrains, prenez un fa comme ça en faisant tomber le barré. Et après le sol. Ok, donc si vous ne faites pas les fioritures sur le refrain, ça fait ça. 3, 4. Et avec les fioritures, 3, 4. Ensuite, on a la grille du solo, là, du pont, qui va faire en fait ré do dans la même mesure, puis mi mineur tout seul. Après, on inverse do ré dans la même mesure et mi mineur. Ensuite, on a un do tout seul. Non, on répète ça d'abord. Do ré mi mineur. Ensuite, un do tout seul et un ré tout seul pour finir. Donc je vais assez vite hein, sur les accords et les différentes parties parce que vous avez vraiment tout, la grille d'accords, et on va essayer de se concentrer un peu sur les phrases du solo maintenant. Donc la phrase d'entrée du solo démarre sur la dernière tourne du refrain et elle démarre sur le troisième temps. Donc on est vraiment dans un truc double stop hendrixien, assez cool d'ailleurs. Donc première phrase, elle va faire ça, hein. Ensuite. Ensuite, on a une petite descente un peu classique sur la position en corde à vide là, de mi mineur pentatonique. Avec quelques pull-offs. Et on arrive sur le do. Ok, donc si je vous rejoue tout ça lentement. 1, 2. Thank you.
après on va faire un... En fait, on inverse ce qu'on a fait sur le ré et le do, puisque cette fois-ci les accords sont inversés. Après, on va avoir encore un double stop. Ok. Donc. Génial cette phrase. Je la refais un peu plus lentement à partir de. Ok, donc. Là, il y a un cliché un peu le. C'est quand vous tenez le bend, vous allez chercher une note tenue aussi en même temps, quoi. Ok. Donc, une fois qu'on sort de ce plan. Ce truc là avec le double stop, hein. Il aime bien ça apparemment. Ok. Puis après on a ce. Donc moi j'ai rajouté un petit bend à la fin pour bien conclure quoi. Je vais essayer de vous le refaire. Alors, le backing track, il est volontairement un petit peu plus lent que sur la tablature du solo pour vous aider un peu à le pratiquer. Donc, dans le backing track, j'ai pas mis le solo. Comme ça, vous pouvez vous entraîner tout seul. Et après, voilà, normalement, avec tous ces documents, vous pouvez jouer ce morceau qui est plutôt cool. Hein. Donc, je vais essayer de vous refaire le solo avec le petit Logic Pro en même temps. Allez, c'est parti. Si jamais je suis allé un petit peu vite dans mes explications, désolé, c'est pour que la vidéo dure pas trop longtemps. Donc je vous mets tous ces petits documents, amusez-vous avec ça et on se retrouve très bientôt pour plein d'autres tutos, vidéos et de contenu qui va suivre aussi. Allez, ciao, bonne journée à vous.